a piakhuai zia a tel, amau tung pana a piangthak pa, England panin ah Doctor Reverend Kin Khan Khual amah hong om thei ahih manin ah, aman thu tom genna amau thu nei ding hi. Tuni tak, tu hun laitaka Zomi buppi tak a evangelist ten vaikhawm a Zogam Zomi buppi tak a pahtawina, zahtakna, itna lahna i piak ding mi Pasian mi zat nih hi-in, khat pen hong nusiasa Reverend Doctor Hau Lian Kham hi. A khat pen tu laitaka hong ompih na theih ciat uh Reverend Doctor Pum Za Thang Tawmbing hi. Bang hanga en amaute pahtawi ding cih tomkim hong gen nuam ing. Leitung bup gam khempeuh i tangthu i et ciangin revival a om leh khanlawhna le khantohna piang hi. Amen. England, America, Russia, Tong Korea, Singapore, gam cin nam cin ah revival a om leh kha in gup ngah bek hi lo, a taksa uh zong a mit uh keuh kilamto, khangto, pil, hau, gualzo kilamto hi pah le. Zogam Zomite zong a revive ding, a khangto a kilamto dingin Topa in hong deih a, 1940 le cih pawlin Mizo gam khanlawhna nasia takin a pian tak ciangin Mizo biakna makaite in ah Kawlgam Chin Hills a i u i naute zong a khanlawh nading un ci-in evangelist missionary hong khauh a, ahi hang i pute i pate in na sang thei lo, na pom thei lo kha citciat uh. Hih thu Aizawl khawmpi ah Pu Zairema biakna makaipipa in a gen ciangin a khitui tawh, a kah aw tawh gen hi ci uh hi. Burma ram Chin Hills a unaute hnen evangelist missionary kan thah dawn kan ti a, mahsela unaute in an hla pom lo tlat mai a cih ciangin kap ngeungeu hi ci hi. Zogam Zomite khanglo leng khangto ding cih mu lua ahih manin 1946 kum pawl hi. Pasian in hong hehpih lo mahmah ahih manin Mizo gam pana hong pai evangelist missionary te i pute in a na san khelh uh hang un 1973 kum February kha panin ah Pasian Kha Siangtho in Reverend Hau Lian Kham sungah na sem in Tedim tualpi ah hong kipanin Jesu bek cih thulu tawh nitak nga vilvel crusade bawlin khanlawhna Tedim ah hong kipan ziahziah hi. Amen. Halleluiah. A kum a kha a nipi kalin mi kikhang lo ziahziah in 75 kum February kha tak ciangin India gam Lamka khuapi Manipur pine pan tua hun lai-in tangval Evan Pum Za Thang Tawmbing Topa in hong sawlsuk in hangsan takin, Amen. laina takin, Amen. vei takin, Amen. itna khitui tawh hong kuansuk hi. Amen. Gal a sa dawk ding hi lo, kha mangthang man dingin ka sih le sih cin a khut tum zialin gamgi hong kansuk hi. Hong tun ni a zing a thai a kipan Tedim khuapi Captain Kam Cin Hang te inn nuai a Reverend Hau Lian Kham tawh kisuah in nitak simin crusade bawlin kei zong a gah masa pen te lakah khat ka hi hi. 75 kum February 13 ni nitakin Doctor Pum Za Thang thugenna Luka lian 15 tungtawnin kei ka piangthak a. Amen. Amen. Reverend Hau Lian Kham in counseling hong bawlpih in thunget hong hilh hi. Amen. Tua panin Zogam, Papi Tapa le Pu Kam Hau gam, Tedim gam, Tonzang gam, Cikha gam, Kawlzang, khanlawhna nasia takin ah meikuang kiphelh zo lo bangin hong om in, tua i gah tu laitakin biakna makai tampi takte ahi hi. Amen. Tu laitaka mipilte aw, khanlawhna thupha hangin a pil na hi uh hi. Amen. Halleluiah, Topa pahtawi ni. Amen. Zomi mihaute aw, khanlawhna thupha hangin a hau na hih lam uh tuni takin thei ta un. Amen. Zomi milian uliante aw, khanlawhna thupha hangin a lian a mang na hih lam uh thei ta un. Amen. Zogam ah lawlipi tan thum khat a om ciangin a minthang mahmah, tu-in munteng gamteng ah mawtaw cycle a taisak ziahziah in revival gah ahi hi. Amen. I tunga liatsit meitangte a kipan i gun le i mawtaw lamte khempeuh revival thupha le a gah ahi hi. Amen. Hih teng khempeuh a pian nadingin Reverend Hau Lian Kham, Reverend Pum Za Thang ten khitui mual tuangin thu genin guahzu daikai phamawhsa lo hi. Amen. Gilkial dangtak awlmawh lo hi. Amen. Ihmut cim loh sung gilkial phamawhsa loin veitakin Zomite hong it man a gah a zomzom, a zomzom tuni in evangelist kici 200 val bang Bethel biakinn ah ni thum sung kikhawm thei hi. 300 val zaw hi. 300 val, 300 val. Amen, halleluiah. Mihaute na hauhna uh, mipilte na pilna uh, miliante na pil, na letna uh, Pasian nasemte in Pasian na i sep theihna in revival gah ahih lam Topa'n hong telsiamsak ta hen. Amen. Tua bek hi lo, a thupi penpen in Zomi tul tampi takte kha vantungah tu-in Reverend Hau Lian Kham tawh mangkhawm ding a, ni khat ni ciangin Reverend Pum Za Thang tawh zong mangkhawm lai ding hang a, kha tul tampi takte amau tegel hang le mi siangtho tampi takte hang a vantung a tung i hi hi. A tawpna dingin Reverend Doctor Pum Za Thang Tawmbing thong zong kia takpi in sikkol kibulh in Tonzang thongah thongan ne thiamthiam in a khitui tawh thong sung nangawn a khaici-at uh pa hua laitak a thu hi. Amen. Zahtak tak, pahtawi tak a sa teng Jesu min tawh khut beng dih ni. Tu-in mahialna hong gen ning, tuate pahtawina pia ni. 1899 kum March kha 15 ni-in Carson le Laura Carson Zogam sangmang nasem ding Khalkha hong tung a, kum 4 kum 5 Khalkha gam Falam gam a khaici-at uh hang po lo. Po lo. 1903 kum April kha in Tedim gam Gawngmual khua panin ah Pu Dam Gup le a nau Pu Neng Thawng tapidaw suak uh a, 1903 April kha in Tonzang kongpi lui ah kituiphum uh hi. Tawmvei lawki suak kik ahih manin tangthu kizom thei lian lo hi amau tawh. A mai kum 1904 kum April kha ciangin Khuasak khua Zogam Tedim gam Pu Thuam Mang le Pu Pau Suan tapidaw suak in 1904 April kha in Khuasak khuataw lui Akawm lui ah kituiphum uh hi. Hua lampang a khaici kituh napi in ei lampangah Topa'n posak hi. Topa minthang ta hen. Amen. Kua tungah siampi khut kinga masa pen ding cih Zogam bupi a ettak uh ciangun Pasian in sangmangte tungtawnin Tonzang Pu Vial Nang lutungah 1925 kumin siampi tulpi hihna khut kinga masa pen hi. Tua Topa minthang ta hen. Amen. Zomite Topa'n Revival i kam a pian banah leimong zel a kopkhiat lungdamna thu a tangko dingin mihing 300 ni thum sung Bethel biakinn ah ki-apna kihanthotna hong nei theisak ta hi. Amen. I pahtawi dingte tuni pahtawi ding a evangelist ci-a 200, 300 a kikhawmte in Hau Lian Kham, Pum Za Thangte khekhap sul zui-in Jesu singlamteh pua in Zogam lokin Kawlgam tuancilin leimong dongah lungdamna thu kizelsak dingin Pasian namtel Zomi evangelist-te hong ding, hong kipan, hong ki-ap pha mahmah un. Mipi thum khempeuh in tuni a i pahtawi zahtakna i piakte nih mah bangin khanglai evangelist 300 valte sawltak Paul uh Peter zute mah a bat nadingun thu hong ngetsak ta un. Tu-in pahtawina letsong piakna hisak ni. Ai le a masa penin hong nusia khin Dr. Hau Lian Kham, Sia Kham Bawi i it i zahtak mahmah amah hong om theih loh hangin ah tuni in ah ama sungpa Sia Sum hong om theih ahih manin ah nakpi takin ah i lungdam a, Siapa amah hong om theih loh ahih manin ah ama tangin ah a sang dingin Siapa hong paito hen la. I hong tuntoh a pualah hong om khit ciangin lai kisin ding hi. Sia Thang i it mahmah Sia Thang zong hong kahto hen la. I president pa in ah a laiteng hong sin khit ciangin ah piakkhiatna, apkhiatna Dr. Khual in ah hong neihsak ding hi. Zomite tangthu ah a mang ngei lo ding i lungtang i sapek kong i ciapteh banah mitmuh a i it i ngaihna a khitui uh, a khol uh, a sisan uh, a khutma khemate uh i phawkna, i zahtak piakna itna tawh laipi hong sim ding hi. Zogam khanlawhna pa, Zomi Pioneer, Evangelist for Revival in Zogam, Reverend Dr. Hau Lian Kham, a khatveina Zomi Evangelist Conference, ni 5, December ni 5 pan ni 8, 2018, Kalaymyo, Myanmar hi-in ah, hih a tungah a man uh kituangsak hi cih gen nuam ing. Zogam khanlawhna pa, Zomi Pioneer Evangelist for Revival in Zogam, Reverend Hau Lian Kham tangin ah Sia Sum in ah nong sansak ding mipi khempeuh tangin kong thum hi. Pasian in ama ii thupha zong nang tungah hong luangsak ta hen. A gim a tawlna uh, i siakna, khitui siakna, hehpihna tawh hih lai-ah dangka teng 10. Tuni ciang eite tawh khutzang khezang taka giming tawling ciat lo a, mi a sawm a sim i sep ding sem a, tuni dong eite tawh hong omkhawm thei Reverend Dr. Pum Za Thang i pahtawina laipi sim ni. Zogam khanlawhna pa, Zomi Pioneer Evangelist for Revival in Zogam, Reverend Dr. Pum Za Thang, a khatveina Zomi Evangelist Conference, December ni 5 pan ni 8, 2018, Kalaymyo, Myanmar, hih a man uh zong kisuang hi. Lungdamna thu hong phuakte khe in bangzah in etlawm ahi hiam a cih bangin, Reverend Dr. Pu Pum Za Thang Tawmbing aw, Topa mit ah na khe na pum a etlawmna na mipite in hih tawh kong ciamteh, kong pahtawi uh hi. A luang lungdam lua mahmah ing e, Topa minthanna vanglian na khempeuh tang ta hen. A luang khitui, a luang khua-ul, a luang sisan, khutma khemate, a gim mahmah khe, a gim mahmah khutte, a gim mahmah hute a sanna tungtawnin zahtakna dangka teng 10 nong piak nai ding hi. Topa'n khaici manpha pen bangin hong tuhsak ta hen. Khangsuante a vaikhak nop kammal tawm hong gen ding hi. Topa hoih hi. Pasian in ah a hong sapna pen namdang midang lak hi lo in ah, na pau theihpih na mite lak hi, ci ahih manin ah, ka pianthak cil a kipan a ka lungsim a om viuveu pen Chin State Zogam hi. Tua ahih manin ah Topa'n thupha hong pia in ah, 1975 kum in ah, kum bul lam in ah, gamgi lui hong kansak in ah, gamgi suang pom zen in ah Kawlgam ah kong lut uh a, i nasepnate uh Topa'n thupha hong pia in ah, tuni in ah gahsuah ahih manin ah Pasian min phat ing. Hihte khempeuh in ah Pasian min thupina, Pasian vangliatna hi zaw ta hen. Amen. Ci-in ah Topa min phat ing, lungdam thu hong puak ing ei, ka kipak ei. Amen.